Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani hunna jabole ase. Aru etu kahani toh ase Jesus turns water into wine. Nagamese tu hoise koile Jisu para pani ke modu banai dise. Aru etu hoise koile apni khan pabo John chapter 2 verses 1 para loina 11 te pabo. Aru etu toh utu homoi laga kotha ase. Kena koa town te shadi hoi thake. Aru utu shadi te Jisu laga ama Mary aru Jisu ke mati thake. Aru utu homoi te utu shadi te modu toh khotom hoi thake. Aru Jisu para pani ke modu banai thake. Thik ase, kahani toh age jaina sabo. Ek din Galilee laga Cana town te ekta shadi asile. Jisu laga ama tate asile. Aru Jisu aru tai laga chela khan bi utu shadi te matisile. Jetia tai khan laga modu khotom hoi jaise, Jisu ke tai laga ama koise, "Tai khan laga modu khotom hoi jaise. Ami ki kuribole lage, apuni ami ke nakobi." Jisu koise, "Ami laga homoi ita bi aha nai." Tetia Jisu laga ama tate kam kuria manu khan ke koise, "Tai apni khan ke ki kuribole kobo, apni khan etu hi kuribi." Jew jati khan bahar para ahile, hath theng khan dhulabole nimite ekta niyom asile. Etu nimite bahar te tai khan dangor dangor choita drum rakhisile. Jisu tate kam kuria manu khan ke koise, "Etu drum khan te pani bhorta kuribi." Tai khan pura bhorta kurise. Aru tai tai khan ke koise, "Etia ete para olop ulai kena shadi laga malik ke khabole dibi." Tai khan etu ulai kena loi jaise. Aru etu piche te tai khan jai kena malik ke utu pani dise, juntu tetia modu hoise. Aru malik utu modu khai kena saise, tai na jane utu modu kote para ahise. Hoile bi kam kuria manu khan jani ase. Etu nimite tai shadi kuria manu khan ke matise. Aru tai ke koise, "Sob manu khan poila bhal modu khilai, aru jetia manu khan nisa lagi jai, tetia misa misi modu khan khilai. Hoile bi apuni ita hi sob para bhal modu khilaise." Jisu etu poila asurit kam Galilee laga Cana town te kurise. Tai tai laga shakti ke dekhaise aru tai laga chela khan tai ke biswas kurise. Etu piche te Jisu tai laga ama, bhai khan aru tai laga chela khan logote Capernaum te jai kena olop din thakise. Aru moikhan etu kahani para ki bujise koile, hobole pare aji apuni, apni laga life te apni bhabi thaka, apni desire kuri thaka la saman khan aji apni la life te apni napai na thaki ase naki? Chinta nakuribi, apni khan sob pai jabo. Hoile bi tate ekta condition thaki ase. Ketia apna life te apni Ishwar ke invite kuribo, aru tai ke worship kuribo, tai laga kotha khan mani kena apni berabo, etu time te aste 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 para apni laga ichha, apni laga desire la saman khan aste aste sob Ishwar para fulfill kuri dibo. Jenaka Ishwar utu pani ke modu banai dise, thik enaka nishina aji Ishwar apni la life ke hoile bi apni zero te thaki ase naki, hoile bi apni ke hero banai dibo. Aji apni ke manu khan society te hoile bi respect na kuri ase naki, hoile bi ek din society te manu khan apni ke respect kuribo. Thik ase, aru apni khan aji etu kahani huni kena kiba bujise koile apna life te hoile bi apply kuribi de. Huni kena ene na phelabi, hoile bi huni kena apna life te apply kuribi. Aru Ishwar hi apni khan upor te dangor asis dibo, dangor blessing dibo. Aru Ishwar la naam bi mahima hobo dibi. Amen.